pourquoi il y a président Samuel Bemba, Christophe Mbosso. ancien président de l'OCC. Oui, Christophe Mbosso. Papa Fati élection to keneka boye osali onzela elenge ça mais au lieu de ça la pompe osali ponte il faut un mot mutu na biso ça la bien na ba ingénieur ngo mais non c'est pas bon ah dans la capitale mais c'est quoi ça tant de bateaux à souffrir soto lobby auto lobby ma baby so bateau opposition papa Kende